Nyoe bapak neukalon, nyoe contoh. Tekan kamoe nyoe masyarakat biasa hanjeuet peugah haba, PT di barôh. Nyoe bisa hanco, nyoe mantong han ék tangani. Gohlom masyarakat hanco dum. Ubé sawét hanco dum. Tapeugét surat proposal, meugantoe ADM, meugantoe ADM, jalan kamoe roloh cit. Meunyoe pakriban peutimbangan peue dari Pemda nyoe peue dari PT nyang kamoe harapkan. Masôk kamoe kok gohlom merdeka model nyoe nyoe. Teutindas sabe. Ya. Jadi mohonlah pakriban cara peue Muspika, peue dari kepolisian, dari Koramil, pokok Muspika lah. Masôk PTP peue ditangani peue hana nyoe, hana nyoe kamoe mungkin kadang mupakat masyarakat peue dah bèk na jalan lé, ata cika lagèe nyoe kiban beugét mah. Bèk, bèk na lé. Hana peue pih. Keupeue peubuet péng dalam nyoe péng mé tiep uroe péng. Masôk aset paling raya di Trumon Timur, Aceh Selatan masôk inoe. Tapi nyoe contoh kamoe rasakan. Jalan nyoe macam. Nyoe jalan nyoe macam. Nyoe kondisi padub trép ka? Karena kurang sekitar 2 minggu na. Jadi nyoe kamoe biarkan dipeugah daerah nyoe ditimbun nyoe jih ideh beureutoh jih sama cit hana hanco cit lom, hanco cit lom kan. Swadaya peugah bang. Ha, nyoe swadaya kamoe peugah. Swadaya masyarakat. Ha, man sementara nyoe ilèe BTP hana kamoe bijak ilèe. Kamoe gohlom meuduek lam kiban langkah sabab ié. Nah, peue lagèe nyoe laju, nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe laju, kamoe pih jeuet jih hana peue dah kamoe, kamoe pih hana faedah bak kamoe bak pih. Di keubun aman keunan ditanggul. Ha, keubun aman ditanggul. Mandum ditanggul ada jih. Kamoe inoe hanco, hanco, korban sawét kon micut ka. Nyoe tapikiakan 10 juta sibak, kuasa na péng 200 juta ka. Tapi masyarakat seungab nyoe mantong jeuet cit bak jih. Ini pat contoh ni. Ini contoh. Bak sawét, na reubah nyoe. Nyan bak haji. Ureueng ni, ureueng ngadu tu. PT kamoe, oh, ketua PT tu. Lucu ka. Tajak aparat ka kamoe, kamoe nyoe peue munduk ya nak jaroe kan. Kon. Nak mungkin kopi nak peue nak budé ka. Hancur. Ada jalan yang jembatan ada peugah yang ke nyan lewat aneuk-aneuk miet lagèe nyan. Ha, nyoe di perkembangan kamoe nyoe dek sayang ureueng kawét keudeh dan miet sikula pih leupah ya. Mau peugah kena swadaya. Akses kena akses kebun masyarakat di dalam keudeh. Untuk saat nyoe dari pihak kebun gohlom na keputusan lom. Gohlom na keputusan lom, mungkin kadang saat tu na meuduek lom nyan dia. Perjanjian je tapi kan lewat apa. Termasuk neuron depu nyoe warga nyoe gét tak akai tu. Ha, gét. Dia foto je je bang, tengah je ha, tengah Honda le. Pas dah. Masuk media kau. Bibi Inyah. Kita mau, kita mau TV. Kami dengan anu berita koran. Habis masuk TV, habis. Masuk TV, habis, oh. Habis lah masuk TV, gitu.